Sè nomer 14, sènga' tatakrama rèng nyandhâ', jhâ' lo-panglowan dâ' serrona sè sakè'. Hah, apa, Bang? Ca'na kiyaè soro jhâ' aserro, sabbhâr la. Èngèn serro nèka laèn masalah, lo' sabbhâr nèka laèn masalah, tarètan. Artèna bânnè orèng sè aserro berarti lo' sabbhâr. Artèna bânnè orèng sè nangès berarti lo' sabbhâr. Oh, manossa biyasa ketika ètobi', mostè aduwat, ghi. Dhâddhi serro ka'dinto, ketika ghellâ' aramè aserro, sakè', ghi. Aramè aserro, aduh, panas, lompat, Allah, Allah, aduh, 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 nganèka. Nèka lo' dhusa. Karena la manossa andi' kapasitas bâtes è dâlem ketahanan tubuna. Sè lo' ollè aserro ka'dinto, aramè aserro, marè ko' bi' Allah paè pasakè' malolo, kèna. Naudzubillah. Aramè nangès, aduh, teppa' ser-nèser, ghun lo' tarèma bi' Allah nèka pasèdhâ, ghi. Nangès nga' nèka para èbhu sè lo' ollè. Amma ca'-oca'an abâ', naudzubillah, kasèdhân, sèra sè lo' sayang, sè lo' nèser, sè matè. Kanjeng Nabi kasèdhân, kompoy lakè, nètès aèng socana Rasulullah. Dhâddhi nèka ka'dinto nomer 14, empon jhâ' lo-panglo, ketika sakè' ghellâ' aghâlubung, torot. Kita kèng nyandhâ'. Saten bhuntenna, pasabbhâr. Jhâ' pambu polana sè aserro, tarètan. Nèka 14. Poin penting nèka, tarètan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa kaffatil anbiya'i wal mursalin was sahaba wal qaraba wat tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Tsumma ila jami'i masyayikhina wa masyayikhil Islami ajma'in. Amwatina wa amwatil muslimina kaffa amma. Ala niyatil hifdzi was salamah wa qada'il hawaij wa taysiril umur wa insyirahis sudur wa qada'id duyun wal hifdzi minasy syurur lana wa lil muslimina kaffa amma. Hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihatin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Al-mukarramun, sadhâjâ para hadirin, para bapa', para èbhu, para tan-tarètan sadhâjâ, sadhâjâ para tatangghâ, sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Bil akhas hadir di tengah-tengah kita sekalian, Bapak RW kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, segenap dari Bapak Ketua Rumah Tangga, Bapak RT, dari sadhâjâ kampong atau dhisa Bancaran. Sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Alhamdulillah, para èbhu, sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Pojhi sokkor kaagunganèpon ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma è sa'at malem mangkèn ka'dinto, lèbât semangat sesepuh kita bersama, dhisa Bancaran, dhisa kita bersama ka'dinto, sabâb dhâri inisiatif sesepuh kaulâ bân panjhennengngan, Bapak RW, Bapak RT, sesepuh kampong, sesepuh dhisa. Ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala matapangghi, maapolong, maakompol kita bersama è tempat sè insyaallah penuh kalabân barokah ka'dinto, è dâlem acara kajian atau pembahasan tentang tajhizul mayyit. Kadhi napa carana kaulâ bân ajunan sadhâjâ arabâdhin jenazah. Panyo'on moljâdhâ ajunan Allah Ta'ala malar mandhâr padhâ lanjhâng omor dâlem abhâktè ka Allah sadhâjâ, sanna' potowan, sabâdhân, satangghâna. Amin. Allahumma. Èstona, selain beberapa tahun ka'dinto, dhisa Bancaran èhadirin sareng sebagian seppo kaulâ bân ajunan, kami sudah membahas dari awal sampai di akhir. Tapè sebagian dari mangkina seppo ka'dinto, Kiai, ka'dinto la bânnya' uzur ampon andi' seppo. Bâdâ sè ampon seppo, bâdâ kadhâng andi' uzur ketika bâdâ kasèdhâ'ân dari bâlâ bân tatangghâ, sehingga beliau-beliau ka'dinto, para bapak, para ibu, andi' pamikiran kadhi napa semacam pengkaderan. Sehingga èlmo sè ampon èpendhâ' bân èkollè sareng sesepuh kita bersama ka'dinto toron dâ' kaulâ bân ajunan, khususèpon è dâlem masalah tajhizul mayyit, arabâdin mayyit ka'dinto. Nèka sangat penting. Bân kaulâ sangat setuju, bân kaulâ lastarè mator dâ' para kiai sè laèn. Alhamdulillah, para RW, para bapak RT, bahkan dari luar kampung kita bersama hadir ka'dinto tempat, kaangghuy ponapa? Kaangghuy abahas, kaangghuy apraktek. Bân alhamdulillah, kami sudah mempunyai jadwal sekitar ennem papangghiyân. Ka'dinto, masya Allah, insya Allah bisa luas. Semoga malar mandhâr manfaat. Amin. Allahumma amin. Nah, parlo èkonèngè para bapak, para ibu, setiap habis kajian ka'dinto, kami akan membuka interaktif, ponapa nyamana, soal jawab, tanya jawab kaulâ bân ajunan. Silahkan permasalahan atau polemik sè berhubungan dengan materi yang kami bahas ka'dinto, kita bahas bersama. Panjhennengngan seppona kampong, panjhennengngan seseppona kampong Dhisa Bancaran. Silahkan kita bahas, kita ambil jalan tengah, solusi sè palèng teppa', sè palèng saè kadhi napa mangkèn. Kita jhelling dari ranah hukum syariat, ahkam fiqhiyah, sareng jhughân kabâdâ'ân adat kaulâ bân ajunan. Dhâddhi ta' napa mangkèn, bâdâ pertanyaan, bâdâ ponapa solusina, kita bahas bersama neng akhir mangkèn ka'dinto. Lah, salah sèttong permintaan dari seppo ka'dinto sè ghi-pangghi bi' kaulâ beberapa minggu sè dhimèn ka'dinto, bahwa pembahasan akadhi yang telah kita laksanakan beberapa tahun sè tapongkor ka'dinto, bahwa pembahasan dalam tajhizul mayyit, arabâdhi mayyit, ka'dinto terro tongghel sè è kètab, yâ. Karena nya'-bânnya'na kètab, tan-tarètan sadhâjâ, para ulama lo langsung ngabahas dari awal kelakuan arabâdhi mayyit. Tapi subhanallah, èbahas dari persiapan. Kadhi napa carana kita bersama nyandhingin bân nyandhâ' orèng sè songkan. Dhâddhi, insyaallah, neng malem mangkèn, ghân ka'dimma dâpa'na, ghân ka'dimma dâpa' dari waktu sampon kami tentukan ka'dinto, insyaallah kami akan memulai dari kadhi napa carana nyandhâ' sè saè, jhughân nyandhingin orèng sè songkan ka'dinto. Dhâddhi ka'dinto, insyaallah, jadwal sè berikutnya, mon lo' ècapo' sebagian mangkèn, akan kami mulai dari awal aladhinin orèng anazâ, insyaallah. Bismillah. Para tan-tarètan sadhâjâ, para bapa', para èbhu, sadhâjâ para seppo, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Salah sèttong dari sonnat ajunan Rasulullah, sè bi' Kanjeng Nabi Muhammad èanjurraghi dâ' ommaddhâ, èngghi ka'dinto salah satu bentuk kepedulian kita antar sesama, ponapa? Iyadatul marid, nyandhâ' orèng sè sakè'. Nyandhâ' rèng sakè' è dâlem Islam ka'dinto, dhâbuna para ulama, bânnè namong tatangghâ, tan-tarètan sadhâjâ. Dalam arti bânnè kodhu bhâlâ. Lebbi-lebbi tatangghâ. Dhâddhi, ketika kita peduli, mapenting masalah nyandhâ'-manyandhâ' ka'dinto, bânnè namong binèyan, tarètan. Tapè kadhi napa kasadaran kita sebagai warga ka'dinto, hayalaghi, mon sompama naudzubillah bâdâ kasongkanan, sè lakè' entar, sè binè' entar, nyandhâ' kabbhi saompamana. Kadhi napa jalinan akan saling erat antar tatangghâ ka'dinto. Bân è dâlem hokom nèka èmodin, nyandhâ' ka'dinto nomer sèttong tatangghâ. Bân tatangghâ ka'dinto, tan-tarètan sadhâjâ, dhâbuna para ulama, pasèra tatangghâ sè sonnat èsandhâ', sè èkoca' tatangghâ ka'dinto? Para ulama bhidhâ pendapat. Sè masyhur, sè èkoca' tatangghâ, 40 roma ka lao', 40 roma ka dâjâ, ka bârâ' bân ka tèmor. Nèka sè masyhur dhâddhi dhâbuna ulama. Ketika dalam lingkup 40 korèn, 40 bungko, maka nèka èkoca' tatangghâ. Lah, nèka dhâbu sè masyhur antarana ulama, sè palèng bânnya' èsebbhut è tab-kètab. Wa illa sè palèng kowat, dhâbu sè palèng kowat, sè èkoca' tatangghâ ka'dinto, ponapa ca'èpon adâddhâ kampong setempat. Bisa jadi neng kampong Bancaran, saompamana dhisa Sabâni, dhisa Bancaran kampong Sabâni, Kèyaè, mon lebbi 10 roma nèka bânnè tatangghâ saompamana. Maka ghellâ' ètoro', makè lo' dâpa' 40 roma, mon ènca'na adât bânnè tatangghâ, maka ghellâ' bânnè tatangghâ. Ya, ghâllu. Nèka noro' adât. Ponapa ca'èpon adât? Bâdâ dhâbu sè nomer tello' sè èkoca' tatangghâ kowat, sakadârrâ pangologhân. Ghân ka'dimma jhâ' sakènga alam nèka tennang, tadâ' monyè, è dâlem kabâdâ'ân sunyi, orèng aorat, orèng aolok, ghân ka'dimma dâpa' sowara, nèka tatangghâ kaulâ bân ajunan tan-tarètan sadhâjâ. Nèka ghâllu sè èkoca' tatangghâ. Amma nyandhâ' ka'dinto bânnè kodhu tatangghâ. Sè rabâin tarètan kaulâ bân ajunan baik è dâlem dhisa, otabâ di luar dhisa, otabâ ngèdhing tarètan, otabâ bhâreng, otabâ orèng Islam. Kita sebagai orèng Islam ka'dinto, saudara seiman se-Islam, èsonnataghi nyandhâ'. Èngghi èmodin. Dhâddhi mon songkan bhâreng neng Bhângkalan, Bhângkalan bânnè tatangghâ, Kèyaè. Lah, sonnat nyandhâ', kor kaulâ bân ajunan mèreng. Bahkan dhâbuna ulama, ketika lingkup tatangghâ, nèka bânnè kodhu Islam, nèka pahamin. Bahkan sanajjhân orèng non-muslim atatangghâ kaulâ bân ajunan, mèreng songkan. Èsonnataghi nyandhâ' kaulâ bân ajunan tarètan. Nèka pahamin, nèka hokom. Bahkan dhâbuna ulama, mon bâdâ tatangghâ kasèdhân ternyata di luar Islam, èsonnataghi napa aza, napa nyamana alabât ca'na orèng Madhurâ. Alabât, satan bhunten kita paham bahwa keluarga neng samping ka'dinto benar Kèyaè non-muslim, tapi kan andi' musibah. Èsonnataghi, èanjurraghi rèng Islam, kaangghuy napa? Kaangghuy iyada, alabât, jhâ' sakèng songkan, èsonnataghi nyandhâ'. Sampè' di luar Islam. Nèka kalabân syarat mon tatangghâ. Ponapa polè dhâbuna ulama, sala tatangghâ, ghi' bhâlâ, ghi' Islam. Dhâddhi tap tello'. Nèka èmodin anjuran kowat è dâlem nyandhâ'-manyandhâ' ka'dinto. Lah, èmodin sakè' napa sè èsonnataghi sandhâ' ka'dinto? Nèka ulama andi' duwâ' dhâbu. Orèng songkan sè sonnat nyandhâ' ka'dinto, tan-tarètan sadhâjâ. Dhâbuna para ulama, songkan sè jhâ' sakènga arè Jum'at, udzur ro' bisa Jum'at, Kèyaè. Bâdâ songkan ka'dinto, para èbhu, jhâ' sakèng entar dâri tempat, dâri bungkona entar ka Jum'at, masyakat ta' bisa, Kèyaè, kaulâ mala Jum'at sajân sara. Kaulâ mala jhâlân entar ka masjid ka'dinto, kalowar neng arè Jum'at, abit sabârâssa. Sakè' macem ka'dinto, sakè' nèka sè sonnat èsandhâ'. Amma kèng sakadâr sakè' ringan, ghi' bisa entar ka Jum'at, kè' ghighi nè'-kènè', otabâ kapèlengan nè', kè' blinter nè' sakonè'. Nèka, wa illa fala, dhâbuna ulama, songkan macem ka'dinto, lo' sonnat èsandhâ'. Nèka dhâbu pertama. Dhâbu sè nomer duwâ', dhâbuna ulama, punten, sakè' ponapa bhâi? Sajân karo ghun tapalèco' roghâ, sonnat sandhâ', ghi. Sanajjhân karo ghun kè' ghighi sèttong, sonnat sandhâ'. Lah, kita kadhi napa menyikapi? Yuk, kita pandang bersama, tarètan. Adâ' kalèrona rèng nyandhâ' ketika songkan ka'dinto. Dhâddhi sanajjhân karo ghun ngèdhing, wa' lo' patè sehat, entarèn. Èsandhâ' bi' kaulâ bân ajunan, hayalaghi betapa sajân kowat hubungan antar tetangga sosial kita bersama ketika kaulâ bân ajunan, ponapa nyamana, entar nyandhâ', èkowa bi' keluarga, "Adhu, ya' prana ongghu. Arèya adi ongghu andi' tatangghâ, arèya mèkkèr ongghu," èkowa bi' keluarga sè songkan. Lebbi-lebbi dhâbuna ulama ketika bâdâ gesekan antara sèttong bân sèttong. Conto, ghellâ' naudzubillah, sè bârâ' bân sè tèmor lo' patè akor, Kèyaè. Èngghi akor kèng lo' patè sarmo. Nèka kasempadhân untuk nyandhâ' kaulâ bân ajunan. Ketika abhâreng otabâ tarètan ghellâ' è dâlem kabâdâ'ân songkan paèn tarèn, nèka takerjhât tarètan, duh. Ya engko' sakè' ri'-bâri' engko' lo' patè akor yèn tarèn, nèka pintu maaf lebbi rajâ. Nah, ka'dinto èmodin kita kembali polè, èmodin nyandhâ' ka'dinto bânnè adâddhâ kaulâ bân ajunan, tapè nyandhâ' ka'dinto anjuran è dâlem Islam, bahkan sonnadhâ ajunan Rasulullah. Lah, èmodin. Dhâbuna para ulama, bilâ sè sonnat nyandhâ' nèko kaulâ molè-molèn. Maso' dâ' poin nomer sèttong. Tatakramana rèng nyandhâ' ka'dinto, sè sonnat bâ'-abâ' nyandhâ' bilâ, dhâbuna ulama, "Idza tahaqqaqa tahaqqaqal maraduh. Sonnat dhuli nyandhâ', bahkan mubadarah. Nèka ngertong, èsonnataghi dhuli entar, dhuli maparana dâ' bhâlâ, lebbi-lebbi bhâlâ tatangghâ. Bilâ ketika ampon nyata mèreng jhâ' tatangghâ nèka ampon songkan. Nèka akhlakka ajunan Rasulullah. Dhâbu sala sèttong hadits dâri Sayyidina Abu Ya'la, ajunan Rasulullah ka'dinto, "Kana idza faqada rajula." Ajunan Kanjeng Nabi Muhammad, "Idza faqada rajula min ikhwanihi thalathata ayyamin sa'ala anhu." Rasulullah ka'dinto, mon lo' ngatèla' sèttong orèng dâri sahabat sè malolo bi' ajunan Rasulullah ètèngalè, paloy katèla' dâlem tello arè, Rasulullah mostè marèksanè. Bahkan neng hadits laèn, ajunan Rasulullah sala sèttong dâri akhlakka ajunan Kanjeng Nabi, mon la ghi-lèngghi marè sholat subuh, Kanjeng Nabi alèngghi bân para sahabat neng masjid. Ketika biyasana berjemaah, paloy katèla', nèka bi' ajunan Rasulullah èparèksanè. Ka' kamma fulan. Neng hadits ka'dinto èterrangaghi dhâbuna para sahabat, "Fa in kana ghaiban da'a lahu." Mon bi' sahabat tadâ' Kanjeng Nabi keluar kota, tadâ' Kanjeng Nabi nèka teppa' sibuk bi' kalakowan ka'dissa'. Kanjeng Nabi da'a lahu, Kanjeng Nabi adu'a, mandhâr lancar, mandhâr jembhâr, èdu'aaghi Rasulullah. "Wa in kana syahidan zarahu." Mon ternyata sè tadâ' selama tello arè bi' Kanjeng Nabi, bâdâ Kanjeng Nabi è dâlemma. Kèng sahabat lo' onèng apa nama lo' hadir, apa nama lo' ètèngalè bi' Rasulullah, bi' Kanjeng Nabi èntarè, èziaraè. Arapa kakè, bâdâ apa kakè? Nèka ajunan Kanjeng Nabi. "Wa in kana maridhan 'adah." Nèka syahid. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad mèreng ghellâ' songkan Rasulullah, Kanjeng Nabi Muhammad ta' alako ponapa polè kecuali nyandhâ' Rasulullah. Dhâddhi, èmodin, nomer sèttong ka'dinto, lakè' binè', lakè' bân binè', ketika ampon mèreng tatangghâ songkan, ngèrèng. Berangsur-angsur kita ka'dinto, para panyamana nyandhâ' bersama. Èsonnataghi dhuli nyandhâ' bilâ mon la nyata ampon songkan. Nèka nomer sèttong. Sè nomer duwâ', dhâbuna ulama, palèng saè para bapa', para èbhu, sonnat nyandhâ' è dâlem kabâdâ'ân andi' wudu. Nèka anjuran è dâlem Islam. Rasulullah è dâlem sebagian hadits sè èriwayataghi sareng Imam Abi Daud, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Man tawadda'a fa ahsanal wudu'a wa 'ada akhahul muslima muhtasiban bu'ida min jahannama sab'ina kharifa." Dhâbuna Rasulullah, tan-tarètan sadhâjâ, mon bâdâ orèng awudu è bungkona, è dâlemma awudu. Awudu è dâlemma. È samponna awudu pas nyandhâ' tarètanna. Artèna tarètan ko bânnè tarètan. Maksodda bhâreng Islam sè songkan. Pas nyandhâ' rèng sakè'. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, dâ' remma orèng mon andi' wudu pas nyandhâ' rèng sakè', bu'ida min jahannama, èpajhâu dâri apoy naraka selama perjalanan 70 taon. Ajhâlân 7 taon, enga' napa jhâuna 70 taon, enga' nèka jhârân naraka bi' orèng sè ampon nyandhâ' rèng sakè' è dâlem kabâdâ'ân andi' wudu. Ponapa artèna? Orèng mon mabiyasa jhâ' nyandhâ' bhâlâ, jhâ' nyandhâ' tatangghâ è dâlem kabâdâ'ân andi' wudu, ghellâ' non, mon saompamana tèngkana lo' patè saè, lambat laon bi' Allah Ta'ala mostè bi' hidayat. Mon saompamana lo' patè semma' ka Allah Ta'ala, kèng perrana ka tatangghâ, tatangghâ èsandhâ', tatangghâ ètolong, tatangghâ nga' ka'dinto lebbi-lebbi sasongkana èsandhâ'. È dâlem kabâdâ'ân andi' wudu, padahal orèng lo' patè istiqomah. Nèka toraèn bân oladhiyân orèng nga' ka'dinto, lambat laon mostè dhâddhi orèng sè abâli ka Allah Ta'ala. Ketika la atobât ka Allah Ta'ala, èpajhâu, èpasalamet dâri naraka bi' ajunan Allah Ta'ala. Ponapa artèna? Orèng nyandhâ' orèng è dâlem kabâdâ'ân andi' wudu, èkasalamet dâri apoy naraka, malar mandhâr padâ salamet sadhâjâ. Amin. Allahumma. Lah nèka èmodin, jhâ' koro ghun mèreng, tarètan. Dâ' para èbhu sè ghellâ' non, è dâlem kabâdâ'ân lo', è dâlem kabâdâ'ân ta' haid, pas biyasana bu'-embu' bâdâ katowana kadhâng. "Ayo nyandhâ' dissa' kabbhi." Lir-ghiliran binè'. Èngè'è hadis ka'dinto. Kanjeng Nabi nganjurraghi dâ' panjhennengngan, para èbhu, nèka jhughân para bapa', ngèrèng awudu mon nyandhâ'â bhâlâ. Ka masakè', ka tatangghâ, kalowar dhisa, èyatorè. Nèka nomer duwâ', jhâ' sampè' lo' andi' wudu, nèka fadilah. Sè nomer tello', sènga' orèng nyandhâ' tan-tarètan songkan ka'dinto, sènga' bi' ikhlas karna Allah Ta'ala. Ngartè? Abâ' nyandhâ' kèyaè, ponapa mè' nyandhâ'? karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting ikhlas karena Allah. Dhâbuna para ulama, termasuk ghi' anyama ikhlas karena Allah, sajjhâna kèng marè males bhâghus. Conto, Pak RW nyandhâ' tatangghâ è bârâna. "Anapa Pak RW nyandhâ' panjhennengngan?" "Anu, Kèyaè, nèka cè' bhâghussa ka kaulâ. Dhâddhi kaulâ mon ka'dissa' sakè' lo' nyandhâ', cora'-cèro' nyamana abâ'." Nèka secara bahasa dhohir, sè nyandhâ' ta' kèng polana bhâghussa orèng sè èsandhâ', bânnè karena Allah. Bhunten, dhâbuna ulama, ketika aniat polana nèka rèng bhâghus ka kaulâ, nèka bhâghus ka ana' kaulâ, nèka mon andi' kaulâ partolongan kaulâ èto, kaulâ andi' parlo nèka èto, nèka orèng saè ka kaulâ, dhâbuna ulama, mon sè mangkat nyandhâ' kèng karana napa? Karena kèng males kabhâghus orèng sè songkan, pagghun anyama ikhlas karena Allah. Nèka penting. Mèlana bi' Allah Ta'ala neng Qur'an, "Hal jazaa'ul ihsani illal ihsan." Bi' Allah Ta'ala, mon bhâghus, bâles bhâghus. Kan sanèka ma'nana. Dhâddhi, mon bâdâ orèng bhâghus ka sampèyan, pas orèng ghellâ'-ghellâ' neng è dâlem kabâdâ'ân songkan, pas sampèyan sè nyandhâ' karana ajâ rèng bhâghus ka engko', pagghun èkoca' ikhlas karena Allah Ta'ala. Nèka mudin. Dhâbuna ulama, termasuk orèng ikhlas nyandhâ' sajjhâna napa? Anu, Kèyaè, kaulâ kèng lo' tèghâ. Anu, Kèyaè, kaulâ kèng nèser dâ' kaluwargana. Nèka bânnè orèng ghellânon, bânnè orèng jhubâ' ka kaulâ, bânnè orèng bhâghus ka kaulâ. Kèng kaulâ, ya Allah, bân arè nèka kaluwarga kaulâ lo' tèghâ ka kaluwargana. Pangèran mangkèn nèka songkan. Dhâddhi kaulâ songkan, kaulâ nyandhâ', napa? Kèng lo' tèghâ. Jabrun lil khatir, dhâbuna ulama, mujabaratil marid. Nambel dâ' ka, dâ' napa, dâ' perasaanna kaluwargana, binèna, pottrana, lakèna, otabâ kaulâ kèng nèser, Kèyaè. Berarti kan jawabanna lillahi ta'ala. Dâ' remma, bhunten, pagghun èkoca' ikhlas orèng nga' ka'dinto, tarètan. Artè, termasuk ikhlas napa? Ajâgâ tako' èrasanè jhubâ' bi' orèng laèn. Anapa mè' nyandhâ', Bu? Arapa bân, Bu, bân nyandhâ' kassa', Bu? Adhu, Cong, engko' rè mon lo' nyandhâ' kassa' lo' patot, na. Dâ' remma engko' rè seppona kampong, engko' rè orèng aktif neng masyarakat. Mon engko' lo' nyandhâ', wae bâkowa engko' bi' kaluwargana. Engko' mon lo' nyandhâ', wae bâkowa engko' bi' tatangghâ sè laèn. Nèka kan secara dhahir lo' lillahi ta'ala, tarètan. Tako' èrasanè jhubâ' bi' orèng laèn. Dâ' remma, bhunten, dhâbuna ulama. Mon andi' niat ka'dinto, pagghun èkoca' ikhlas karena Allah Ta'ala. Bân nèka penting, penting. Èsto kita akui bersama, lebih-lebih dari lakè' mangkèn, Pak RW, bendera pengibar penyandaan itu orèng binè' mangkèn. Binè', orèng timur binè'. Kita abâ' èngghi bâdâ sewaktu panjhennengngan, masya Allah, orèng perana. Tapè nisbah persentase keperanahan kita, kepedulian kita tentang nèka bânnya'an nè'-binè' èstona, tarètan. Lah nèka èmodin, nèka èmodin, apa nyamana, torè tingkatkan rasa kepedulian kita terhadap sesama, lebih-lebih bâlâ, lebih-lebih ghi' tetangga. Nèka èmodin, lo' anapa, niat napa, dâ' emma ko', lebih-lebih seppo kampong, lebih-lebih ghâlânon seppo kampong. Ketika mèreng makè bânnè bhârengnga satatangghâ'ân sabâlâ'ân, lebih-lebih tatangghâ sèttong dhisa, samastèna seppo kampong ka'dinto sè èangghep seppo bi' neng kampongnga nyandhâ' dâ'-adâ'. Arapa tè mè' nyandhâ'? È dâmma jhâ' engko' seppo kampong, na'. Mon kolo nyandhâ', pokok bi' orèng. Pagghun ikhlas nèka. Pagghun koca' ikhlas. Polè, anu, jhâ' engko' mon lo' nyandhâ', bân polè engko' rè mon nyandhâ', dhâggi' ko' ètoro' sè laèn. Lah, nèka penting. Dhâddhi conto uswah hasanah dâ' tatangghâ sè laèn. Nèka èmodin, bâli dâ' poin nomor 3, sènga' bi' ikhlas, Kèyaè. Seperti apa contoh ketika kita nyandhâ' dâ' orèng lo' ikhlas? Enga' napa contona sè lo' ikhlas? Bâdâ orèng nyandhâ' orèng. Anapa, Bu, mè' nyandhâ'? Anu, Kè, serrèng bârâsalem, Kè. Anu, Kèyaè nèka, kaulâ mon tara aso, kaulâ nèka pas sajân molja. Napa nyamana, nilai kami di masyarakat akan lebih terpandang lagi, Kèyaè. Berarti sè nyandhâ' ghâlânon kèng terro pangkat tèngghina abâ'. Berarti sè nyandhâ' ghâlânon kèng terro les-bâles bhâghus mon nyandhâ' kè, napa nyamana, tèng, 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 aèssè polè, molè lagi. Lah, mon sajjhâ kassa', Bapak Ibu, nèka lo ikhlas, nèka dunyawiyah mahdhah, dhâbuna ulama, nèka sajjhâ dhunnya. Amma tongghâl ghellâ' nèka maso', napa nyamana kategori ikhlas, arapa, engko' seppo kampongnga. Ana' mè' nyandhâ', engko' mon lo nyandhâ' èpakowa bi' orèng dhâggi'. Engko' mon lo nyandhâ' dhâddhi karosaghân, silahkan. Intina napa? Jhâ' nomer settong, pamolos ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka sè nomer tello'. Sè nomer empa', tan-tarètan sadhâjâ, èmodin sonnat orèng nyandhâ' ka'dinto ajhâlân sogo. Dhâbuna ulama, karena Sayyidina Jabir lambâ', Sayyidina Jabir bin Abdillah songkan sèttong bâkto è Madinah. Ketika bârâs Sayyidina Jabir abâlâ dâ' sahabat sè laèn. Dhâbuna Sayyidina Jabir ka'dinto, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'uduni, laisa birakibin baghlan wala birdaunan." Dhâbuna Sayyidina Jabir, "Kanjeng Nabi lambâ' engko' teppa' sakè' nyandhâ' ka engko'. Kanjeng Nabi lo' pa'-nompa', Kanjeng Nabi lo' nompa' keledai, jhâ' jhughân Kanjeng Nabi lo' nompa' jhârân." Ponapa artèna ka'dinto, para ibu? Memang sonnat orèng nyandhâ', sonnat alomampa kalabân sogo, tarètan. Mèlana bi' ulama padâ bi' orèng entar ka Jum'at. Dâremma para ibu, sonnat nyandhâ' dâri jhâlân, sèttong jhâlân, dhâggi' palèmana nyarè jhâlân sè laèn. Dhâbuna ulama, usaha'aghi jhâlân mèyosa bi' jhâlân palèmana pajhâuwân mèyosa. Dhâddhi, kaulâ engko' mon nyandhâ' lèbât èmong bârâ' 50 meter. Engko' mon nyandhâ', mon lèbât tèmor, 30 meter. Nèka dâremma, Pak, sè jhâuwân ghâbây jhâlân berangkadhâ, sè pandâ'ân ghâbây jhâlân palèmana. Padâ bi' persis bi' orèng ajum'adhân. Tapè modin nèka dalam catatan, mon kèrana bisa èjhâlânè sogo, amma sakè' neng PHC, tarètan. Hah, pajhâlâna sogo disebâlè. Lah, tinggal pa'-nompa', kèng toro'-toro', nèka akhlak bân sonnat lalampan Rasulullah. Pak RT, dhâddhi dâremma. Ketika amobilan, kan empong è Bhângkalan bânnya' ghi kottha, Kiai. Mon lèbât è gang nèka, nèka bâk jhâu. Nèka ghâbây jhâlân jhâuna, lèbât ka jhâlân berangkat para ibu. Dhâggi' molèna lèbât dinna', Bu, jhâ' pon bapa', arapa arè semman molèna. Nèka aturan è dâlem Islam. Artè, dhâddhi nomer empa', lerres, langkong saè, jhâlân lomampa, mon kèrana bisa èlomampaè. Sè nomer ennem, nèka akhlak, èstona bânnè namong dâ' ka nyandhâ' rèng sakè', umum orèng entar atamoy dâ' ka orèng. Satengnga dâri orèng atamoy ka orèng kan termasuk orèng nyandhâ' orèng. Ponapa? Akhlakka orèng nyandhâ' orèng ketika dâpa' dâ' tempat sè lakar la ètojjhu ka'dinto, dhâbuna ulama, "Ayyasta'dzina munharifan anil babi." Dhâddhi, tata kramana bâ'-abâ' mon entar ka orèng lebbi ghibbi sè nèka jhughân nyandhâ' termasuk mon labâng ka'dinto para ibu, labâng nèka, labâng loros ka iyâ. Soro jhâ' ngolok salam neng loros labâng. Dhâddhi, mon romana ka'dinto, jhâ' neng bun ka'dissa'. Mon labângnga nèka, jhâ' neng ka iyâ. Tapè dâremma sè saè, mèrèng, neng-neng è kananna labâng, otabâ è kacèrra labâng. Rasulullah mon mèyos dâ' para sahabat enga' nèka. Apa-napa dhâbuna ulama ketika menerangkan hadits ka'dinto bahwa Rasulullah lo' toman acabis otabâ atamoy dâ' sèttong orèng loros bi' labâng romana teppa'na ngolok salam. Napa? Tako' sanè bukka' labângnga, keluarga sè è dâlem, è dâlem tèngka sè ta' patot èjhelling bi' orèng laèn. Tako' rajhi dâlem kabâdâ'ân abhâr-bhâbhâr, tako' sè lakè' tepangkè ngarong-sarong è dâlem. Dhâddhi, akhlak nèka toro'. Ka kananan sakonè', otabâ ka kacèran sakonè'. Mon lo' nemmo adâ' ghi tembok, ta' bâdâ roma neng gang-gang è kottha, tembok labâng langsung nèka. Ka kananan remma, nèka dhâbuna ulama, soro nondhu'. "Assalamualaikum." Dhâddhi, nèka pentingnga èlmo. Ketika kita onèng andi' èlmo ka'dinto, laèn panamoyya orèng andi' èlmo bân panamoyya orèng andi' èlmo. Mèlana sala sèttong akhlak orèng moghi pangghiyân èampèr romana sènga' ghellânon. Panèngal jhâ' ling-jhellingan ka budina towan romana. Kaulâ moy tamoyan bi' abah ka'dinto. La panèngal kaulâ ta' jhelling ka kassa'. Ajhelling ka towan romana, otabâ ajhelling ka bâbâ. Napa? Tako' è budi, tako' ana' sè binè' lèbât, ana' sè lakè' lèbât, tako' rajhi. Dhâddhi, neng-ennengnga ka'dinto. Sanèka jhughân è bâktona maso'. Pas èmodin tarètan, Ngolok, "Assalamualaikum." Pateppa'. Nèka anjuran dâri Islam, èpakon ngolok salam. Ngartè? Bân ngolok salam ka'dinto èngghi ènthèng aba-abân, kadhâng lebbi-lebbi nèka sè palèng bânnya' para èbhu. Assalamualaikum. Lah, bânnè assalamualaikum. Assalamualaikum. Bânnya' kadhâng mon telpon. Assalamualaikum. Lah, nèka bânnè salam sè ajhâr Rasulullah. Sènga' pateppa', "Assalamualaikum." Nga' nèka. Pateppa' ngolok salam para èbhu. La mangkèn, "Waalaikumsalam, pasèra?" "Kaulâ." La ca' jâwâb, "Kaulâ." Sebbhut ca'èpon ulama, "Mukhbiron binahwi fulan, la ana." Nèka neng kitab. Ketika bi' orèng sè è dâlem pasèra èngghi Khalid Sabhânè. Nga' nèka. Jhâ' pas langsung, "Engko' masa' lo ènga' engko' rè." Lha, jhâ' sanèka. Karena campur è dâlem tuan rumah pasèra, lebbi-lebbi HP nèka mon bhârengnga lo andi' nomer panjhennengngan kan lo onèng, tarètan. "Assalamualaikum, èngghi pasèra?" "Kaulâ." Lha, jhâ' langsung asmana panjhennengngan sebbhut, bi' dhisa malè orèng onèng. Nèka akhlak è dâlem nyandhâ' orèng, sanèka jhughân secara umum è dâlem atamoy dâ' bhâlâ dâ' ka orèng laèn. Nèka nomer ennem. Sè nomer pètto', nèka molaè maso' dâ' orèng sakè' è Modin, para èbhu. Akhlak tatakramana orèng nyandhâ' orèng. Alhamdulillah, kor entar nyandhâ', makè lo' maso'a, tarètan, nèka ollè hasèl sonnat, nyandhâ' parana peduli dâ' bhâlâ otabâ tatangghâ otabâ bhâreng sè songkan. Tapè anjuran è dâlem Islam, è dâlem hokom, orèng nyandhâ' ka'dinto napa? Maso' dâ' songkan, è Modin. Mon ghi' memungkinkan, ta' bâdâ orèng songkan, ghi' sehat, tarètan, ghi' songkan. Lah nèka anjurraghi napa nomer pètto'? Ayyusofihahu, asalaman dâ' songkan. Mon lakè' padâ lakè', mon binè' padâ binè', èngghi mon lakè' binè' ghi' mahram, paman kaulâ kèyaè, tarètan kaulâ kèyaè, asalaman tarètan. Nèka sonnat. Dhâddhi ketika maso', èsonnattaghi napa? Ngolok salam. Ngolok salam, ketika maso' èsonnattaghi asallim, asalaman dâ' sakè'. Ketika asalaman dâ' sakè', nèka è Modin ketika maso', marè asalaman, dhâbuna ulama neng ka'dinto, ponapa? "Wa yamsaha biyadihil yumna qailan, kaifa asbahta?" Ponapa artèna kitab ka'dinto? Ketika kita nyandhâ' dâ' sèttong orèng songkan, maso' dâlem, salaman, mon ghi' bisa asalaman, salaman. Ketika asalaman, ghâlânon, bukka' asta ka'dinto, astaghfir. Conto, saompamana, ka'dinto saompamana sè songkan, toju'na, ghi. Nèka saompamana toju' songkan, otabâ asarè, nèka conto. Nyandhâ', nyandhâ'. Nah, sakè', sakè'. Arè bân sehat dulu, deh. Iyâ. Nah. Dhâddhi ketika dâpa' dâ' ka maso' dâ' rumah, malar mandhâr padâ sehat sadhâjâ. Amin. Allahumma. Dhâddhi maso' nganèka. La marè ngolok salam ka'dinto, bukka' asta ka'dinto, pategghu' bis kanan. Bârâs dâ' remma kabhârrâ. La, kaifa asbahta bânnè kodhu bhâsa Arab, punten. Ca' Madhurâna, ca' Sabânèna, ca' Lebbhânna napa? Dâ' emma kakè bârâs, yâ. La, soro nga' nèka. Soro negghu' dâ' ka'dinto neng bi' kètab, soro tegghu' dâ' remma bârâs bâ'na, yâ. Nèka Modin. Marè negghu' nga' ka'dinto, parowè, pas langsung ngoca' nga' nèka, bâca para èbhu, ghâlânon jhâ' dus-todus. Marè negghu' dâ' sakanan ka'dinto, negghu' dâ' bâdân, sè mon ka'dimma bhâi tegghu' nga' nèka, pas maos, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Pas repo. Ngartè? Sampèyan nyandhâ' bânnè, bârâs kaè, "Assalamualaikum." Lah, adu'a, tarètan, kita nyandhâ' adu'ana orèng sè songkan kan sanèka. Dhâddhi marè ngolok salam, "Dâ' emma bârâs, yâ. Dâ' remma bârâs, yâ." Pas, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Nèka pas soro sèrèpo'aghin. Nga' nèka. Marè nyarèpo pas nèka maos. Nèka insyaallah dhâggi' pola bâdâ nèka bisa ètik, insyaallah nèka arekam pas maos. Allahumma rabban nasi adhibil ba'sa antas syafi Antas syafi, la syifaa illa syifauka, syifaan la yughadiru saqaman wala alama. Nèka soro maos, dhâddhi marè, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Pas nyarèpo dâ' bâdâna, marè nyarèpo, tekku', "Allahumma rabban nasi, adzhibil ba'sa, isyfi." Ah, berarti isyfina. "Isyfi, antas syafi, la syifaa illa syifauka, syifaan la yughadiru saqaman wala alama." Nèka soro maos sakalèyan. Nèka ca' Arab, para èbhu, nèka du'ana Rasulullah mon alabâ otabâ adu'aaghi rèng songkan. Lo' afal, Kèyaè. Seumpamana. Ala mon lo' afal, ca' Madhurâ bhâi. Masa' mon a'udzuna pas lo' afal kabbhi? Dhâddhi, marè ngolok asalaman, marè ngolok salam asalaman, marè bukka' ghellâ' non panegghu', bârâs, yâ dâ' remma kabhârrâ. Iyâ, engko' bârâs, du'aaghi ca'na sakè'. Pas sampèyan, "A'udzubillahi." Tao sarèng-nyarèng, tao sarèng-nyarèng. Tao sarèng-nyarèng. Cingkal kabbhi dhidhip. Syaitonirrajim. Nah, nèka. Marè nga' nèka, "Pangèran, mandhâr bârâssa, mandhâr kakè sèhadhâ." La, bahasa-bahasa nga' nèka, nèka sonnat. Mandhâr bârâssa, mandhâr bi' Allah Ta'ala ghi' bherri'na kasèhadhân lanjhâng omor. Nèka nomer pètto' sè èanjurraghi ponapa? Sè èanjurraghi bi' para ulama. Bahkan bi' para ulama ketika maos, "Allahumma rabban nasi adzhibil ba'sa, isyfi antas syafi, la syifaa illa syifauka, syifaan la yughadiru saqaman wala alama." Ketika membaca doa tersebut, kan ghellâ' asalaman. Marè salaman, marè salaman, èyatorè panjhennengngan neggu' pon ka'dimma cokop. Soro tegghu', soro osap, bâuna nèka, èyatorè. Tapè sebagian ulama ghellâ' non, tarètan ghellâ' non. Mon bisa tegghu' neng ka'dinto. Nèka. Bun-embun nèka. Ah, bun-embun. Mon lo' bisa bun-embun, tapon ulama ghellâ' non. È antarana è dâdâ. Nah, nèka tegghu'. Tegghu' terros konè', pas maos ghellâ', mon sampèyan lo' afal, kakè mandhâr bârâssa, mandhâr ghi' omor lanjhâng, mandhâr sèhadhâ, ca' Madhurâ. Nèka dhâbuna ulama, mon ghellâ' sè songkan ghi' memungkinkan untuk ètegghu' bi' sampèyan karena ghellâ' non lo' langka saompamana. Amma sè songkan ghellâ' non kèyaèna, ghuruna, orèng sè ghellâ' non èkatodusè, dâ' massa neggu' asèrana ghi' sè rèng sèhat tako' non polè sakè'. Lo' anapa, lo' anapa, dâ' mon bisa salaman, salaman, ghellâ' non salaman, pas èngghi tegghu' terros konè', kadhi napa kabhârrâ sampèyan? Mandhâr saya, mandhâr nga' nèka cokop. Ghellâ' non, mon sampèyan todus neggu' ka'dinto, tinggal makè neggu' ènto. Padâ rèng makè sè neggu' apa dhâ'âr sè kaulâ todus, kaulâ tako', tako' dâ' emma. Tinggal tarètan makè lo' neggu', sabun makè lo' neggu'â. Mandhâr saya, mandhâr bârâssa, sabbhâr. Ha, pas salèngghi panjhennengngan. Nèka akhlak nomer pètto'. Asalaman dâ' sè sakè', adu'aaghi mandhâr bârâssa dâ' sè sakè'. Pas salèngghi. Ayo, ang. Kennengnga engko', bah, kaget molo lagi. Mudin sè nomer bâllu', dâ' remma, toju' neng ka'dimma orèng ka'dinto, toju' pasemma' bi' sèrana sè songkan. Mènana mon kita bersama andi' kasongkanan, andi' tarètan songkan panjhennengngan sè nyandhingin, arèya tang kaka' otabâ tang arèya sè sakè', arèya ghi' mostè bânnya' orèng nyandhâ. Nèka paonèng ngator tempat è dâlem kamar otabâ neng masakè'. Ponapa? Neng sedding sèra bherri'in korsè, tarètan. Korsè pas mandhâ' sèra. Anapa? Karena memang nomer bâllu' èsoro alèngghi neng tempat sè semma' bi' sèra, haitsu amkanahul julusu fihi, dhâbuna ulama, ketika memungkinkan duduk di samping sèrana orèng songkan ka'dinto. Oh, saompamana adâ' korsèna kèya, èngghi toju' ka'dimma lo' anapa, tarètan. Alèngghi. Alèngghi. Nèka sè nomer bâllu', soro napa? Soro alèngghi pasemma' bi' sèra, mon bisa. Sè nomer sanga', tan-tarètan sadhâjâ, ponapa nyamana orèng nyandhâ ka'dinto sènga' jhâ' bit-abit. Oh, sè sakè' akalèya, arè bilâ sè mola diklemel. Lah, orèng sakè' ka'dinto, dhâbuna ulama, mon nyandhâ, sakadâr asalaman, adu'a, neng-enneng sakejjhâ' pas kobâr. Pas kobâr, jhâ' bit-abit. Nèser keluargana, nèser sè songkan, kecuali, ada pengecualian, napa? Mon bâdâ korina, korina ko tetengnger, bi' sè sakè' dântè' ghâllu ra, engko' cè' sennengnga san bâdâ kakè. Bâdâ tetengnger bahwa abidhâ panjhennengngan napa nyamana èkanyaman bi' keluargana, bi' sè sakè'. Lah nèka èanjurraghi neng-enneng jhâ' dhuli-dhuli palèman sampèyan. Amma ghellâ' adâ' tatangghâ rèng ka'dinto, biyasa èsonnataghi sè ngajhâp bit-abit. Nèka nomor 9. Sè nomor 10, ketika sampèyan alèngghi, alèngghi nga' ghellâ', èsonnataghi adu'a polè. Ngartè? Dhâddhi bâdâ du'a kapangasalaman ghellâ', pas neggu' sakonè', ca' Madhurâ èyatorè Pangèran bâbârâssaghi. Nah, dhâggi' tepang di tengah-tengah pembicaraan nèka èsonnataghi sampèyan adu'a polè. Ponapa du'a sè èanjurraghi neng kètab? Soro maos, "As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim, ayyasyfiyaka." Nèka du'ana ajunan Rasulullah, ma'nana, "As'alullahal azim, Pangèran, kaulâ nyo'on dâ' ajunan sè maha kobâsa, sè molja, sè agung panjhennengngan. Rabbal arsyil azim, sè ngabâsana dâ' langngè' sè molja." Ponapa sè èpènta ka Allah? "Ayyasyfiyaka," kakè mandhâr bârâs sè sakè'. Nèka ta' mator. Bân du'a ka'dinto, para bapa', para èbhu, sanajjân èbâca sambi neggu' lo' anapa. Lebbi-lebbi teggu' mon bisa ghellâ'. Di tengah-tengah pembicaraan ketika kita nyandhâ', neng-enneng, neng-enneng, "As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim, ayyasyfiyaka. As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim, ayyasyfiyaka." Soro bâca pèttong kalè, otabâ 11 kalè. Nèka sè maos para ulama, ta' bâdâ para kèyaè mon entar pas sakè' èteggu' dâ'iyâ. Èteggu' kèyaè songkan, èteggu'. Nèka sè maos, tarètan. Nèka Rasulullah maosa ka'dinto. "As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim, ayyasyfiyak. As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim, ayyasyfiyak." Maos pèttong kalè, otabâ 11 kalè. Nèka èmodin, ponapa nyamana, nomor 10. Sè nomor 11, sala sèttong tatakrama rèng nyandhâ', sè sakè' soro adu'a. Sè songkan soro adu'a. Dhâddhi, sanapara molèya, ayo kakè adu'a. Mènta du'a. Dhâbuna ulama nga' ghellâ', mon karèna sè sakè', ta' bâdâ orèng sakè' ghi' sehat. Kèng lo' bisa ajhâlân, kèng lo' bisa nèka, ghellâ' non lèsan ghi' bisa, pikiran ghi' normal, lo', Nah, mon sè sakè' karèna bisa mènta du'a, nèka kesempatan kita bersama untuk mènta du'a dâ' sè sakè'. Bi' ajunan Rasulullah, è dâlem hadis, "Idza dakhalta ala maridin famurhu falyad'u laka." Kakè mon nyandhâ' orèng sakè', dhâggi' sè sakè' soro adu'a, dhâbuna Rasulullah. "Fa inna du'aahu ka du'ail malaikati." Kakè tao, yâ, du'ana rèng sakè' adâ' buwâng bi' du'ana malaèkat. Artinya mustajab, tarètan. Kesempatan kita mènta du'a dâ' orèng sakè', ayo, dhâggi' sakè' engka' tanang, ya Allah, bârâssaghi bhâghus orèng sè bhâghus ka kaulâ, Pangèran. Du'a napa mè' ca' Madhurâ? Nèka nomor 11, tapè èmodin, tèngghu sè sakè', ama sakè' lo' enga', la dâ' nèka paghi' ghundhek, ayo du'a kakè. Lah, èmodin, ngartè para èbhu, èmodin, nèka ponapa ca'èpon kondisina sè sakè'. Sè nomor 12 nèka penting, nèka penting nomor 12. Napa? Jhâ' abhântaan bhârâng sè matakerjhât bân masossa dâ' sè sakè'. Sampèyan kadhâng kita bersama nyandhâ' orèng. Sampèyan orèng, aduh, cora' lo' ngèdhing bâu deh. Aduh, cora' enga' rèya, pas koca', aduh, bâri' matè ngarè. Aduh, ngetter sakè' lagi nèka, tarètan. Sènga' po-onèng bu-dhâbu la. Po-onèng bu-dhâbu. Termasuk bab ka'dinto nèka rentenan dari bab yang kita bahas. Insyaallah kan akan kami singgung dhâggi' è budi. Sènga' mon dâ'-nyandhâ' lebbi-lebbi kapatèyan torè, jhâ' aghâjâ'. Orèng sossa, sè andi' musibah kasongkanan tabâng sossa. Jhâ' sampè' ala ghellâ', dhâddhi abhânta bhârâng sè matakerjhât, aghellâ' ampon. Lebbi-lebbi tepang mèkol jenazah, tepang mandi'in, sènga' jhâuwin bhârâng sè lo' pantes. Jhâ' ala ghellâ', dâ' remma parasaan orèng sè andi' musibah, keluarga almarhum otabâ keluargana sè songkan. Dhâddhi, tolong jâgâ'aghi lèsan, jhâ' sampè' abhânta bhârâng sè matakerjhât bân sè masakè' dâ' ka sè songkan otabâ dâ' keluargana. Èko san molè, yâ, tè-ngatè, yap-siyap, yâ, bâri'. Duma, duma, duma. Sènga', para èbhu, jhâuwin dhi' ka'dinto nèka èlarang. Sè nomer 13, èmodin. Ponapa nyamana 13 ka'dinto? Sala sèttong akhlak èmodin. Mon karèna sè sakè', bâdâ ghâlibâr lo' patè saè, tarètan. Ghâlâ non ta' bâdâ rèng sakè' kadhâng sè nyandhâ' onèng arè cora' adâ' arebbhân, cora' adâ' arebbhân odi'. Sè sakè' ghi' sadar, meddhem mella ajhelling sampèyan, aduh, arè corang la. La, ketika bâdâ ghâlibâr ka'dinto, nèka èmodin, dhâbuna ulama, ponapa? Soro bhântaèn, pasabbhâr, pasabbhâr. Pasabbhâr, yâ. Arèya èsapora dusana, kakè pasra ka Allah Ta'ala. Jhâ' kobâtèr, Allah Ta'ala nyapora dâ' sadhâjâna dusa, nyapora dâ' konèsor dâ' orèng sè sakè'. Jhâ' tèr-kobâtèr, jhâ' ko'-tako'. La bhânta nga' nèka. Kakè pasabbhâr, orèng sakè' arèya èsapora dusana bi' Allah Ta'ala. Kèng jhâ' kadhâbu, kakè cora' lolo patè odi', kè, la nyaè kakè tobât bhâi. Sènga' ponèng adhâbu, ketika bâdâ tatangghâ lo' patè saè, pon, ayolah, pasabbhâr, mandhâr bârâssa, nga' nèka. Mandhâr bârâssa, kèng ayo kakè jhâ' ko'-tako', Allah Ta'ala Maha Nyapora, Allah Ta'ala nèser ka makhluk. Nèka èmodin. Anapa? Karna kadhâng orèng sakè' molaè bâdâ nèka lo' enga', tarètan. Kadhâng orèng sakè' nèka lo' sabbhâr. Padahal Rasulullah adhâbu è dâlem hadits dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma yazalul bala'u bil mu'mini wal mu'minati hatta yalqallaha fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqallaha ma alaihi khati'ah." Coba ommaddhâ Kanjeng Nabi, dhâbuna Rasulullah, rèng Islam lakè' bân Islam binè' lo' kèra lepas dâri ujian dâri Allah Ta'ala. Èuji neng bhâdhânna, èpasakè', èpasokan. Èuji neng pottrana, èberri' ujian pottra ghellâ' non. Kadhâng lo' atoro', kadhâng pottrana èpasongkan. Èuji neng artana, naudzubillah, kadhâng èlang, kadhâng kabakar, bân samacemma. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Kor sabbhâr, hatta yalqallah wa ma alaihi khati'ah." Bârâmpa bânnya' rèng Islam andi' dusa bânnya', tapè musibah silih berganti bertubi-tubi dâteng. Ketika sabbhâr, nèka musibah nèka adâ' èkosok dusana kabbhi bi' Allah Ta'ala. Dhâbuna Kanjeng Nabi, rèng Islam dhâggi' ngadhep ka Allah Ta'ala. Ketika bânnya' musibah kor sabbhâr, dhâggi' kakè ngadhep ka Allah, dusana sok-osok kabbhi. Pangèran, kèng mon dusa kaulâ lambâ' sènga' ka'dinto. Kèng mon neng arè fulan kaulâ sè adusa, adâ' èkosok, ta' berri' bâlâ bi' engko'. Kakè bi' engko' èpasakè'. Kakè bi' engko' èberri' ujian nga' rèya. Kakè naudzubillah, kakè bi' engko' èpamalarat. Kakè aro ngosok ka dusana kakè polana kakè sabbhâr. Lah, rèng songkan nga' ka'dinto, tarètan. Sabbhâr, sabbhâr. Dhâggi' ampon nga' atèna, iyâ, engko'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lobâr dusana sakè' nèka. Malar mandhâr padâ èsapora dusana kabbhi. Amin, Allahumma. Nèka èmodin, nomer 13, maènga' untuk sabbhâr bân jhâ' ko'-tako', Allah Ta'ala nèser ka makhluk. Sè nomer 14, sènga' tatakramana rèng nyandhâ', jhâ' lo-panglowan dâ' serrongnga sè sakè'. Hah, apa, Bang? Canggi aè serro, jhâ' serro, sabbhâr la. Èngèn serro nèka laèn masalah, lo' sabbhâr nèka laèn masalah, tarètan. Artèna bânnè orèng sè serro berarti lo' sabbhâr. Artèna bânnè orèng sè nangès berarti lo' sabbhâr. Oh, manossa biyasa ketika ètobi', mostè aduwat, ghi. Dhâddhi serro ka'dinto, ketika ghellâ' aramè aserro, sakè', ghi. Aramè aserro, aduh, panas, lompat, Allah, Allah, aduh, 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 nga' nèka. Nèka lo' dusa. Karna la kala manossa andi' kapasitas bâtes è dâlem ketahanan tubuna. Sè lo' ollè aserro ka'dinto, aramè aserro, marè ko' bi' Allah paè pasakè' malolo. Naudzubillah. Aramè nangès, aduh, teppa' ser-nèser, kaulâ lo' tarèma bi' Allah nèka pasèdhâ kè. Nangès nga' nèka para èbhu sè lo' ollè. Amma ca'-oca'an abâ', naudzubillah, kasèdhân, sèra sè lo' sayang, sè lo' nèser, samantè. Kanjeng Nabi kasèdhân, kompoy lakè, nètès aèng socana Rasulullah. Dhâddhi nèka ka'dinto nomer 14, empon jhâ' lo-panglo, ketika sakè' ghellâ' aghâlubung, torot. Kita kèng nyandhâ'. Saten bhuntenna, pasabbhâr. Jhâ' paambu polana sè aserro, tarètan. Nèka 14. Poin penting nèka, tarètan. Sè nomer 15 napa? Sènga' orèng nyandhâ' orèng ka'dinto maddhengngaghi kanèserran bân palemmes. Dâ' remma sè ka dokter, tanya'aghi dâ' sè nyandhing kalowargana, dâ' emma bilâ marè ya, sè ngajhâk kaloppaè. Jhâ' sar-kasar. Dâ' emma ghi, marè ka dokter. Talè-bâlè soro entar dokter, lah. Jhâ' sanèka para èbhu. Dâ' remma kakè kabâlâ, ayudhhirar riqqata wasyafaqata bân ulama. Pabellâs, palemmes, al-lutfa kalembutan. Nèka tatakramana nyandhâ' orèng. Sè nomer 16, sènga' nèka parjhughâ jhâ' kana' jhâ' èr-dhâ'âr seddhing sè sakè'. Wah, sakuwit lèma' tadâ' kabbhi. Laèn èkottè. Iyâ, dâ' emma ghi' kakè sambi èr-dhâ'âr. Lah, nèka, tarètan. Orèng nyandhâ' orèng neng-enneng ka'dinto, jhâ' dhâ'âr seddhing rèng sè sakè'. Tapè bi' ulama èbahas, mon kèrana dâri tuan rumah èberri'i, karna biyasana kaè, èkobi' sè nyandhing, adu, dâ' remma ya' tatangghâ jhâu, ya' bâdâ sè rèya, masa lo' èberri' teka' tes konè'. Masa' lo' èangkèn teka jhâjhân nè'-kènè'. Lah, ketika èdhâ'ârin, èangkèn èyatorè mondhut, tarètan. Tapè asal dhâsar orèng nyandhâ orèng èsonnataghi dhâ'âr-dhâ'âr. Tapè ketika neng sèttong tempat adat, Kèyaè, mon nyandhâ orèng, subhanallah, sebagian tempat ghânèka rokon bidang, tarètan. Bah, dhâ'ârân, èdhâ'ârin ranta kalabân teppa'. Dâlem èngghi dhâ'âr èyatorè karna adat, ketika lo' adhâ'âr, perasaan lagi. Saya lo' salantar karna engko' karè repot-repot atana' kalau èkakan. Kadhâng sanèka tuan rumah. Dhâddhi, jabrun lil khotir, nèser perasaan tuan rumah, dhâ'âr ta' kaso'onè. Ah, lo' anapa. Sè nomer 18, orèng ka'dinto, sè nomer 17, sènga' nèka para' mèrèp bi' sè è adâ', jhâ' kabânta mon bâdâ tatengnger sèdhâ. Bânnè ka rokon ka'dinto, jhâ' kabânta mon bâdâ tatengnger jhubâ' di-budi. Naudzubillah. Malar mandhâr padâ salamet kabbhi. Amin. Allahumma. Kadhâng para èbhu, para bapa', orèng ka'dinto mon lo' patè istiqomah dâri adâ', ghellâ' non akhlak ta' sèpa'. Nèka sang-songkan ketika songkan mèngka bâlâ dâri Allah Ta'ala. Naudzubillah. Malar mandhâr salamet sana' potowan kabbhi. Lah, ketika bâdâ jhubâ' di-budi tatengnger, ghellâ' non sè songkan saompamana, ya Allah, ya, akhlak ta' saè dâri songkan. Tatengnger, aduh, arè cora' lo' patè ghântheng pasakè'. Lah, nèka sampèyan sènga' jhâ' kerasan. Sènga' jhâ' kabânta, lebbi-lebbi dâ' keluarga. Lagi bânta, oh, jhâ' lèng, jhâ' lèng, mon apa tumadduwân, jhâ' lèng. Dâ' rèng-orèng salaèn, jhâ' lèng, engko' nyandhâ bâri', bâdâ ka tèmor arèya. Lah, jhâ' kabânta jhubâ' di-budina orèng. Arep ka Allah Ta'ala sapora'aghin, ya Allah. Ngartè, jhâ' tabur neng man ka'dimman, tatengnger jhubâ' sèttong orèng sè sakè' pon neng-enneng. Nèka èmodin. Sè nomer 19 nèka sè terakhir, sènga' nyandhâ neng bâkto sè nyaman dâ' sè songkan, tarètan. Ayyakuna waqtul iyada qabilan laha. Ponapa artèna? Sènga' mon nyandhâ orèng nyarè bâkto sè nyaman dâ' sè songkan. Nyandhâ pokol 11 malem, mungkin lagi jâgâ sè sakè'. Nèka èngghi wong 11 ya, pokol 11 ya, ra. Kadhâng pokol 2 siang, tarètan. Orèng pokol 2 kan tepang istirahat. Orèng sè songkan pokol 2 dhuhur keburu tepang, ya Allah. Padâ teng nyandhâ kajâ patoju' polè sè sakè'. Ada nyarè bâkto mèlè bi' ulama palèng saè ghi' lagghu otabâ asar sakalè. Èngghi nèka kondisional, ponapa ca'èpon neng kabâdâ'ân dhisa biyasa ngèto' ghi' dhuhur, rèng sakè' ghi' dhuhur, mon dhisa ka'dinto, masyaallah, tepang èladhinè, dhâddhi palèng nyaman, èyatorè. Èyatorè. Artè, dhâddhi nyandhâ neng bâkto sè palèng saè, tarètan. Bi' ulama dhâbuna dhi ka'dinto nyandhâ neng bâkto malem, lo' patè bhâghus, lo' dhusa, lo' makro, kèng khilaful aula, ta' patè saè mon nyandhâ lem-malem. Tamaso' bi' ulama sènga', sè bi' ulama ponapa nyamana èanjurraghi neng awwalla siang bân akhir siang, ghi' lagghu bân sar-asar. Tamaso' sè èanjurraghi bi' ulama, sabâgiyân ulama lo' endâ' nyandhâ neng arè Rebbhu. Bân nèka sebbhut kitab. Èmodin ghâllu. Ca'èpon ulama, neng ka'dinto sebbhut, "Lam yu'ta fil arbi'a maridu illa dafannahu fil khamisi." Dhâbuna rèng kona. Orèng kona nèka dhâbu kona. Orèng mon nyandhâ neng arè Rebbhu, neng arè Kemmès èpèkol lagi dâ', èpèkol dâ' ka kobhurân. Nèka dhâbuna sabâgiyân rèng kona lambâ'. Dhâddhi mon nyandhâ neng arè Rebbhu, jhelling arè Kemmès èpèkol lagi. Lah, ponapa artèna èmodin? Sebagian dari ulama memang mencantumkan di beberapa keterangan dalam karangannya, napa? Engko' lo' patè senneng nyandhâ neng arè Rebbhu. Lah, tapè ulama diberi catatan kaki. Ponapa èngè'è? Anèka berjalan neng sèttong tempat sè lakar manossa masyarakat lah, lo' endâ' arè Rebbhu, Pak. Bân nèka kabhuktèn jhâ' orèng akadhi neng ka'dinto ngarani ka jhâlân sabâgiyân tempat. Èngghi. Tapè ka tèmor tadâ', tadâ' nèka Pak Narto, tadâ', aman ka tèmor nèka. Ka tèmor arè Rebbhu arè napa bhâi. Nah, ketika neng sèttong tempat masyarakatnya andi' pemahaman mon Rebbhu la kenna'è ka matè. Dâ' remma, jingghâl jhâ' nyarè, jhâ' nyaso' Rebbhu, tarètan. Dâgghi' paè tengah, lo, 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 dina malè sossa kabbhi, san dâ' arè Rebbhu mèngko. La, jhâ' sanèka. Jhâ' sanèka. Dhâddhi, mon neng masyarakat dâ' arè Rebbhu èkasokanè, torè nyandhâ neng arè laèn. Nèka aturan. Amma hokom hakèkat dâ' remma, nèka tadâ', Pak. Ngartè? La Rebbhu la Kemmès padâ kabbhi. Tapè ulama èberri' peringatan napa? Sangkana otabâ kabâtèra orèng kalowarghâna bân tatangghâna. Nèka sè èjhâuwi para ulama. Hakèkatta bânnè polana Rebbhu ghi' ka matè, bhunten. Tapè ulama memang sè nga' rèng jauhin neng arè Rebbhu, karena kadhâng neng sebagian tempat arè Rebbhu lo èkendhâi narapa. Masyarakat andi' paham, neng masyarakat kona lambâ' andi' paham mon arè Rebbhu empo ka matè. Wa illa hakikaten apa bhâi, Pak? Kèng bi' ulama èberri' cantoman, malè kaulâ bân ajunan andi' aturan, oh, neng Bancaran. Bancaran Rebbhu kobâtèr kabbhi. Nyarè neng arè Kemmès, nyarè neng Rebbhu. Lah, nèka èmotè tan-tarètan sadhâjâ, nèka namana, napa nyamana, 19 sè ma'ruf neng kètab adat, wa illa sebagian ulama adhâbuwâghi sala sèttong, nèka ètambâ bi' bâktèna. Sala sèttong dhâri tatakramana orèng sè sakè' bân sè nyandhingin. Sènga' jâgâ'aghin, alla ya'kula ma yadurruhu. Dhâbuna ulama, sènga' jhâ' sampè' adhâ'âr bhârâng sè dhâddhi mudhârât ka bhâdhânna. Al-himyah, ca' bhâsa Arab, ca' Madhurâna, nyegghâ. Ya Allah Ta'ala, "Wa la tulqu ila tahlukah." Sènga' artèna mon secara hukum, bâdâ orèng bi' dokter kakè jhâ' kan dhu-èndhi. Mon kan dhu-èndhi jhâ' sara. Kakè jhâ' ngakan manis, mon kan manis jhâ' sara. Kakè jhâ' ngakan bhujâ, mon kan bhujâ nga' sara. Dâ' remma hukum orèng lo' nyegghâ, ketika bâdâ kabhâr dhâri dokter sè jujur, kakè bahaya mon kan dhiyâ. Nèka adhâ'âr dhusa, tarètan. Adhu, adhâ'âr dhusa ta' ollè. Mèlana ketika kami alghi-rèngghi bi' ru-ghuru, bâdâ sebagian songkan ghuru abdhina. Almarhum rahmatullah alaihi. Akhèrra adhâbu, adhâbu ka abdhina. Na', orèng lo' nyegghâ teppa'na sakè' nganga' rèya, pas èkakan padahal ghellâ' bi' dokter lo' èbâghi, adâ' remma, Pak, matè dâ' remma, masa' mata asiyan, matè dâlem kabâdâ'ân dhusa dhâggi', Cong. Karena Allah Ta'ala adhâbu, sènga' jhâ' lakonè bhârâng sè mabahaya ka bhâdhânna. Dhâddhi, perlu nèka dipertimbangkan, sènga' mon la cegghâ'ân, torè dâ' ka sè nyandhingin, berri' laènna, berri' laènna. Sanèka jhughân sè songkan, papaham, ketika bhârâng ka'dinto èlarang bi' dokter, jhâuwin tarètan. Nèka embuna. Sala sèttong ponapa èmodin dâ' ka orèng sakè', sènga' pabânnya' ngarep rahmatta Allah. Orèng nèka mon hat-sehat, nga' kita bersama malar mandhâr sehat sadhâjâ, amin, Allahumma. Mon sehat, sènga' pasettel, tako' dâ' dhukana Allah, bi' ngarep saporana Allah, pasettel tarètan. Mon settel, sampèyan stabil, ibadahna kan stabil. Conto, orèng hat-sehat nga' nèka. Ama'siyat, nga' dâ' dhukana Pangèran naraka. Tapè mon pas tako' malolo, nèka bahaya. Mon tako' malolo kaloppaèn jhâ' andi' Allah sè Maha Nyapora. Dhâddhi mon kita patako' dâ' naraka, tapè jhâ' kaloppaèn jhâ' Allah Ta'ala Maha Sapora. Artèna dâ' remma, ketika kita adusa, kita lo' potos harebbhân, kita tidak putus asa. Adusa engko' bânnè nabbhi engko' andi' dusa, andi' Allah sè Maha Nyapora. Tobat ka Allah Ta'ala. Dhâggi' jhâ' ngajhi jhâ' odi' maksiat karena memang rè ancaman Allah. Dhâddhi odi' stabil. Pasettel è antarana enga' dâ' Allah sè Maha Nyapora bân paenga' dâ' ka ancamanna Allah. Mon enga' dâ' ka nyaporana Allah malolo, nèka bânnya' maksiat orèng nèka. Tenang, Allah Maha Nyapora. Maksiat bârâ' ketemu. Nèka lo' stabil. Mon kèng enga' dâ' narakana malolo, nèka dhâggi' putus asa tarètan ketika andi' kakalèrowan. Tapè laèn rèng songkan, mon rèng songkan pas stabil. Mon rèng songkan pabânnya'an ngarep rahmatta Allah. Dâ' remma ngarep rahmatta Allah mon kita songkan, ya Allah. Adâ' polè sè èambuwâghi namong pangaporana ajunan. Pon, pojhâ' kabâtèr bi' rahmat Allah, Allah Maha Nèser, Allah Maha Nyapora. Pènga' nèka tatakrama orèng songkan. Anapa? Malè, naudzubillah. Mon jhâ' sakènga sèdhâ, sèdhâ è dâlem kabâdâ'ân bhâghus panyangka ka Allah. Ha, nèka èmodin. Sè terakhir, tan-tarètan sadhâjâ, èstona terakhir itu membutuhkan waktu banyak dan kaulâ lo' toman bahas ka'dinto dalam beberapa materi yang kami bahas di tempat-tempat sebelumnya. Nèka perjhughâ sè terakhir ka'dinto, ponapa? Bhâjâng rèng sakè'.